Hola, bienvenido a Guitarra en Fa. En esta ocasión te traigo el tutorial para que aprendas a tocar la canción Recuérdame del soundtrack de la película Coco. Existen distintas versiones, pero hemos elegido la versión que interpretan Miguel Rivera y Mamá Coco. Tal vez la versión más bella y nostálgica de todas. Es una canción muy corta pero con un gran trabajo de armonía. Por lo mismo, pondremos especial atención en el manejo de los acordes. Seguramente te gustará aprender esta hermosa canción, así que sin más, comencemos. Usaremos un capo en el primer traste. Ahora, quiero hacer una aclaración. La versión original tiene un trabajo en el cual se usan los dedos pulgar, índice, medio y anular para atacar las cuerdas. Pero hemos decidido hacerlo un poco más fácil para aquellos que están comenzando. En algunos acordes usaremos un rasgueo como el del bolero ranchero, que como ya sabes, es siempre hacia abajo. Solo tendrás que atacar primero con el pulgar el bajo principal del acorde y después rasguear con el mismo hacia abajo usando el estilo que te mencioné. Esto será hasta cambiar al siguiente acorde. Si tienes nivel intermedio, no debes de tener ningún problema en usar el rasgueo como te lo sugerí, o tocarlo con los dedos pulgar, índice, medio y anular, como en la versión original. Vamos a dividir la canción en dos partes. Veamos los acordes que vamos a necesitar para la primera parte. El primero será Do mayor, pero lo usaremos dejando libre la primera cuerda y se debe de escuchar de esta forma. El siguiente acorde es Mi séptima con bajo en Sol sostenido y lo pulsaremos de esta forma. El acorde que sigue es Re disminuido y lo trabajaremos desde la quinta cuerda hasta la segunda cuerda. Siguiente acorde es Mi séptima, lo trabajaremos hasta la segunda cuerda. Siguiente acorde es La menor séptima. Siguiente, Sol menor séptima. Después tocaremos Do séptima. Fa séptima mayor. Acorde Sol sostenido disminuido. Y Sol séptima. Comencemos dando la entrada rasgueando el Do mayor. Después volveremos a tocar el mismo acorde tocando con el pulgar la quinta cuerda, después cuarta cuerda y rasguearemos hasta la primera cuerda. Haremos lo mismo con el siguiente acorde, Mi séptima con bajo en Sol sostenido. Atacaremos la sexta cuerda, después la quinta cuerda y enseguida rasgaremos hasta la primera cuerda. Regresamos al Do mayor haciendo lo mismo. Recuerda que los acordes que siguen los trabajaremos hasta la segunda cuerda y rasgueando una sola vez en cada uno. Deja darte un tip. Cuando trabajes con los acordes en los que solo llegamos a rasguear hasta la segunda cuerda, deja tu dedo anular tapando el sonido de la primera cuerda y rasguea hacia abajo. Como tu dedo está sobre la primera cuerda, no se escuchará aunque llegues a atacarlo. Continuemos. Desde este momento trabajaremos los acordes atacando el bajo principal una vez y después rasguearemos con el pulgar hacia abajo como si utilizaras la técnica del bolero ranchero. Esto lo haremos desde el acorde La menor séptima hasta que lleguemos al acorde Fa séptima mayor. Los dos acordes que le siguen los rasguearemos una vez. Veamos. Ahora hagámoslo completo. Thank you.
Ya podrás descargar la revista digital de la primera temporada de tutoriales de guitarra en Fa. Contiene 30 canciones correspondientes a la temporada que incluye letra y acordes con su gráfica. Revista en formato PDF, podrás consultarla en tu ordenador, tablet o teléfono. Todas las canciones tienen el vínculo a los tutoriales de YouTube para que los puedas ver cuando quieras. El link de descarga lo encontrarás abajo en la descripción o presiona la tarjeta que está apareciendo en la parte superior del vídeo. Descárgala y comparte. No lo olvides. Pasamos a la segunda parte. La progresión cambia un poco. En esta segunda parte, desde los primeros acordes atacaremos el bajo principal y después el rasgueo estilo bolero ranchero. Lo haremos hasta el acorde Fa séptima mayor. Veamos los acordes que le siguen. Mi séptima. Mi novena disminuida. La menor séptima, que ya conoces. Sol sostenido disminuido, que también ya vimos. Y remataremos en el acorde Re sostenido sexta, quinta disminuida. Solo rasguearás hacia abajo una vez por cada uno de estos acordes. A continuación usarás tu pulgar y dedos índice, medio y anular para tocar los tres acordes que le siguen. Sol sostenido quinta disminuida con bajo en sol. Sol sostenido con bajo en sol. Y sol sostenido sexta también con bajo en sol. Este final lo tocarás atacando el bajo en sol con tu pulgar y casi de forma inmediata atacará las cuerdas cuarta, tercera y segunda, con tus dedos índice, medio y anular, de esta forma. El bajo solo lo atacarás en el primer acorde. Los acordes que le siguen solo atacarán las cuerdas cuarta, tercera y segunda, pero sin dejar de pulsar el bajo en sol, porque lo debes dejar sonar desde que lo atacaste. Déjame mostrarte. Para finalizar, pulsaremos el Do mayor, pero rasgueándolo desde la sexta cuerda utilizando el bajo también en Sol. Ahora veamos la segunda parte completa. Listo. Es una canción muy corta pero con una armonía muy rica y completa. Ya solo practícala. Si te ha gustado este tutorial, regálame un like. No olvides compartirlo, suscribirte y activar la campanita para que te lleguen todas las notificaciones del canal. Por mi parte es todo, nos vemos en la próxima. Muchas gracias.